Rada tum sorkar phaning ka che theke thangnat ale aviason sorkar pen isi hini ka ching thorawai sai pali sitami asai ke tangte lapen asai ke claim ka sai oi poya son si penang an thek pon long rat chariang hoi kang ni dun lang jia phan lapen penangan atum lam thu lam dok pen rada phan kachu baya son la sona teng pulote madhurat charia song aphanta kroi me lapen ningche theme me adim si avedat lo Lason thak si Duarbagori constituency ke parlo thedong wosaru rong pi arong along irrigation scheme Congress sarkar hutpen ke kimponlo bangso pen non BJP sarkar hut repairing monthulo sitame non ningkan phoan tengde rathi pusitame non puta misenawar sai radatum longpon pela Laso pen non BJP sarkar charibong hut contractor aphan paklem ponlo bonsitame repairing asai ke deng ponthu hut stame Ningkan pop like that apor pusitami mesen awar sai rada phan kimi ang theka bede asonsi thekpon long anparta non barla pordang kilia hu sai kachuti kijia phan lapen kidi sok kachu ejia phan mesen awar sai abede asonsi thekpon long lasi bangso long adai kumar long lapen rada tu kupilon non apor kama thaponji pusi hawara ratum chethan pon News Report, Karbi Anglong Live.